ki yapabilirsiniz. Kliniklerden alınıp uygulanan ilaçlar vardır. Düzenli yapmanız hem kedi ve köpek sağlığı açısından hem de sizin sağlığınız açısından önemlidir. Ama ben burada bir şey ekleyeceğim. Her ne kadar gidip kliniklerden bu ilaçları alıp kendiniz uygulayabiliyor olsanız da bunların ayda bir, 3 ayda bir yapılanları var kendi programınıza göre. Kedi ya da köpeğinizle beraber kliniğe gitmenizde fayda var. Çünkü sizin her gün gördüğünüz hayvanda fark edemediğiniz deride, tüyde bir değişiklik, yürümede bir aksaklık veteriner hekiminiz tarafından hemen algılanacaktır. Ve bununla ilgili erken tanı olmuş olur ya da sizi bir şekilde yönlendirip bir şeye dikkatinizi çekecektir. Ve şunu söylemek isterim, parazit ilacını evet bir ücreti var, onun karşılığı yapılıyor. Ama siz bir parazit ilacını uygulatmaya geldiğiniz zaman ayrıca bir muayene ücreti alınmıyor kliniklerden. Dolayısıyla sizin açınızdan aslında bakarsak bu ücretsiz bir gözlem, bakım gibi bir şey olacak. Dolayısıyla en azından senede 2 parazit ilacı uygulamasında yanınızda kedi ya da köpeğinize gelmenizde fayda var aslında.